Exactamente 3 minuut pasante hora di 5 or. Esaki ta XFM 102.7. Transmitiendo papo for di calle principal di Aruba por nos studionan ultramoderno. Cuando que nos está llamado bon bini de otra edición de The News Flash. En su edición de hoy día 10 de januari año 2022. Esaki de prome biaha cu bo ta follow nos, escucha nos of mira nos. Nos ta resumi pa bo noticianan di mas importante cu a pasa den e ultimo 12 oranan cu a pasa tras di lomba. Y e ta un noticiero audiovisual, audio, pasobra cu bo ta scuche via di radio XFM 102.7 full rond Aruba, pero tambe riba internet bo ta scucha nos riba xfmaruba.com. Pero bo mira nos tambe, mirando cu nos studio ta yen di video y naturalmente bo ta mira nos presenta loke ta noticianan, pero tambe e noticianan cu nos ta pasa, e segmentonan cu nos ta pasa, tambe tin nan respectivo imagen, pues den e caso aki bo ta mira locual cu bo ta scucha tambe a traves di XFM tur tarde di 5 or pa 6 or, cu persona Mark Benson. Awe nos tin eh, un gran cantidad di noticia. Otro parlamentarionan ta sigui reacciona riba e ceramento di dump, e proceso cu a tuma pa por ser esaki. Mas miembronan di parlamento di Hulanda tambe ta presente aki na Aruba. Nos a conversa tambe cu nan pa mira con nan ta mira relacionnan entre Aruba cu Hulanda. Awe na San Nicolas un casa pega candela, un candela bastante bastante, bastante feroz a destruí e cas aki na San Nicolas. A nos ta conversa cu un mama preocupa mirando cu no ta hallando lugar pa su yu eh, na school. Otro mama preocupa tambe pa yu cu ta haya les den warehouse. Y asina den diferente otro noticianan cu nos ta bay presenta pa bo awe. Den nos edicion di 10 di januari 2022. Tambe cu nos continua si nos kier un pabien na un legendario di radiodifusion. Trata aki di Lenny Dance, Big Brother Lenny, a.k.a. Papa Bear, awe ta cumpli un aña mas di bida. Nos ta manda palabra di felicitacion pele, hopi aña mas di bida, awe 73. Acai. Hopi salud. Y tur cos bon. Mas laat nos ta celebra. Ya que nos comienza di biaha cu nos eh, prome informe ta asina cu nos a conversa cu parlamentario di partido MEP, eh, señor Marco Berlis, eh, kende ta bastante rabia. Esaki ta debi cu e la haña menasa Menasanan despues ku nan a hasi algun ekspreshon relashoná ku e kasamento di mesun sekso. I di esaki e ta bai elaborá un tiki di kiko e menasanan aki tawata ta. Nos tur sabi ku algun siman pasá mi persona, tambe ku kolega Hendrik Tevreden a para akinan dilanti Parlamento pa papia tokante di lokual ta nos preokupashon tokante di informashon ku ta ku a wòrdu difundí pa kondishoná nos muchanan tokante di homoseksualidat den e skolnan básiko. Nos a papia tambe tokante di e desishon di Hof Kasatsi tokante di matrimonio homoseksual. Basá riba nos opinion i nos poniensia, tanto mi persona komo parlamentario i mi kolega Hendrik Tevreden a wòrdu menasá, i no konkutá, pero menasá pa kaba ku nos bida, pa kibra nos. Un menasa direktamente na nos via di email a yega dia diestres di desèmber na mi persona i tambe den desèmber na kolega Hendrik Tevreden. Mi ta kondená i mi ta lamentá e akto aki kobarde kontra nos persona, siendo ku nos tin tur derecho pa ekspresá i para pa nos prinsipio i punto di bistanan i nos preokupashonnan. Preocupacionnan di pueblo cu nos a expresa y nos ta hopi lamentabel cu di e forma aki personanan cu ta sostene e decision di Hof obviamente ta menasando nos awor aki, menasa nos directamente di un forma asina baho. For di kinan mi kier expresa cu ningun menasa, ningun tipo di intimidacion cu ta wordo dirigi na mi persona lo stop mi di sigui vosiferá i para pa lokual ku nos ta kere. I mi ta kondená for di kinanan Sigur sigur kualkier akto di violensia òf di intimidashon di e forma, di e eskala aki i mi ke laga sa tambe ku mi ta bai presentá un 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 mi ta bai lansa mi ta bai reshèrshe pa asina entregá un keho ofisial kontra e menasa aki kontra mi bida. Pa asina einan sa tambe ku mi no ta hasi wega, kla i raspá. Mi mensahe ta awe mainta ku mi a tuma mi desishon, mi sa unda mi ta pará, tantu mi kolega tambe, i nos no ta hala ni un sentimeter atras pa lokual ku nos ta para p'e i pa pueblo i pa protegé nos muchanan. Sigur sigur e tema akinanan ta pa protegé nos muchanan, tin hopi preokupashon bou di pueblo i tin diferente akshonnan ta bezig ta wòrdu tumá, manera un akshon di firma ku ta bayendo hopi. Tabata parlamentario Marco Berlis di partido MEP papiando riba menasanan ku den luna di december, menasanan di morto ku el a risibí i tambe su kolega Hendrik Tevreden tambe a risibí e menasanan aki. Esakinan ta ta a base di nan reakshon kontra di matrimonio di mesun sekso. Continuando cu mas informe for di partido MEP. Parlamentario Shalini Trump a tuma nota di tur e detencionnan y abuso di alcohol cu a tuma lugar durante di e fin di siman di carnaval. Mi ta kere ku nos por a tuma nota ku e relato ku KPA a saka tokante e komportashon di pueblo durante parada. Mi tin ku bisa nan ta indikando ku ta tin mas detenshon ku e último fakel ku a tuma lugá na aña 2020. Nan ta bisa na 2020 nan a arestá sinku persona i e aña aki diesnuebe. P'esei pa nan ta un oumento drástiko i mi ta kere ku ta algu ku nos tin ku para ketu riba dje. Mi mes no a bin presensiá fakel personalmente pero sí a wak e via televishon i mi yunan tabata den den dje. Mi tin ku bisa nos tin ku kumsa realisá ku nos mester ta nos ta afortuná ku nos por tin e karnaval un bia mas riba kaminda pero ta keda na kada un di nos pa no abusá di alkohòl. Den e fakeloptocht último kompará ku esun di 2020 e oumento di detenshon a bira di sinku pa diesnuebe detenshon. Esei ta nifiká ku el a kasi triplifiká e kantidat di detenshon. I bo por a nota tambe riba diferente medionan di komunikashon, medionan sosial, kon e pueblo ta preokupá ku tin un kantidat di hóbennan ku ta bou intoksikashon foralmente di alkohòl. Mi ke hasi djakinan un yamada na tur e ministernan kompetente ku lokual ta trata karnaval, minister di hustisia, pa mi tambe mi ta kere ku di opinion ta minister di kultura i tambe minister di salud pa ban oumentá lokual ta trata e konsientisashon, e prevenshon ariba e tematika di alkohòl. Pasobra mi ta mira ku JGZ den e kaso aki por ehèmpel ta bin ta hasiendo trabou na skolnan, laga nos oumentá e tipo di prevenshon i lèsnan tokante di esaki. Tambe bo ta mira Wit Gele Kruis a bin ta hasiendo tremendo trabou den e dékadanan pa baha lokual ta e tienermoeder òf e karnavals baby bo por bisa ku ta un kandidat ku a baha drástikamente, pero si nos bai den e direkshon akinan ora ku hóbennan menor di edat ta bou di influensia, nan no sa kiko ta pasando, bo ta bai spera ku pa aki nuebe luna bo ta bai haya un kantidat di carnaval babies atrobe manera asina ta wòrdu indiká lo oumentá i esei nos kier evitá. Des djakinan mi ke hasi un yamada na tur karnavalistanan, tur gruponan di karnaval pa por fabor paga tino e partimentu di bebida na ken ta den e grupo, e edat prinsipalmente, mayornan paga tino bo yunan ta bai karnaval, e forma ku nan ta bai atendé esaki, papia ku nan, splika nan, pa asina ei nos evitá ku e intoxikashon akinan bou di nos hóbennan ta permanesé, ku lo kulminá e ora ei den un adikshon i lo kulminá kisas asta den peliger riba tráfiko, etsetera, etsetera, ku nos kier evitá. Ta señor parlamentario Hendrik Tevreden expresando su preocupacion pa loke ta trata uso di alcohol excesivo durante di eventonan di carnaval. Continuando cu otro informe, un mama ta bastante preocupa y rabia mirando cu su yu no tin un caminda di haya educacion y e ta sinti cu yun caminda no ta dunando e atencion necesario. Imaginá bo habri aña. i haña notisia ku bo yu no por haña e edukashon ku e meresé. Esei ta lokual a sosodé ku señora Diana Tromp, ku ta konta nos awe un testimonio di algu desagradabel ku e ta pasando aktualmente den dje i ku ningun hende te dia di awe ke duna kara. Mi ta bezig awor akinan ku un problema ku mi yu no ta bayendo skol. El a kambia di skol di SPO pa bai EPB. El a hasi su bes di juli pa december na SPO pa e por kambia di skol. December nos a haya su raport, masha bunita raport, negen ku tin, pa e por a bai EPB. Ma purba kontakta EPB, ma bai personalmente prome ku skol a sera na december. Nan a bisa si nos ta bai den reunion pa nos wak pa nos haya luga pa e mucha por drenta januari dia sinku. Nan a bisa prome ku skol nan a bisa no nos ta den reunion mi ta tuma mi number nan a tuma mi number di telefon mi nomber nan a bisa ok nos ta bai kontak bo dia diesseis di december esei tabata dia ku skol a sera. Nos ta bai kontak bo, ma keda, ma bai personalmente dia dieseis. No tabata tin niun hende na skol. Mi di ok, mi ta laga aña bòlter. Dia sinku di yanüari mi ta presentá na EPB. Ku e sorpresa ku nan no tin lugá pa mi yu i pa otro muchanan ku tambe mayornan tabata presente dia sinku. I nan laga e direkteur. A bisa ku e ta yama mi e mesun djaweps atardi prome ku tres or el a yama si. El a bisa ku e mester bai den un reunion ku pa djaluna, osea ayera, e ta duna mi un kontesta. Mi a keda warda, mi a yama, mi a keda insisti, niun kontesta. E mucha ta na kas i tin otro muchanan tambe na kas pasobra na EPB no tin lugá. Nos no ta hendo kontesta fe niun hende. Actually e direkteur si a menshoná ku nan tin kuater lugá wantá ku minister a laga pa kuater mucha di otro skol speshal ku mester a bai. Antobra nan a bisa ku nan no por duna e lugánan pasobra nan ta wardando e kuater muchanan speshal di augustus i nos ta na Januari, augustus 2022. Nos den januari e kuater lugánan no a presentá ainda na EPB. Mi ta haya ku nan mester por ta e kuater lugánan laga nan bai pa e muchanan ku ta na kas ku ya no sa kumpra uniforme, no sa kumpra laptop pasobra nan mester laptop, nan a bai full digital. I plaka nos no ta haya benta abou. Nos mester traha hopi duru. Mi ta un mama, mi tin tres yu, mi no tin un so. E ora mi ta haya ku un hende mester duna nos kontesta si no ta Stichting EPB, minister, direkteur di EPB, un hende mester duna nos kontesta ki dia nos ta bai haya lugar pa e muchanan, e muchanan ta na kas, tempo ta pasa, nos ta na januari, e periodo di EPB tabata di. Augustus pa november, esei ta e prome periodo di di raport, e di dos periodo ta kore di november pa februari, e di tres periodo ta kore di februari pa juli, anto ora e ora e muchanan nan mester bai skol pasobra si no nan ta bai keda atras. Ami no sa un hende duna nos kontesta pasobra mi yu mester mester bai skol. Tin luga pariba na EPB San Nicolas, pero esei no ta un opcion pa mi, pasobra ami ta biba na Oranjestad, mi no ta biba pariba di brug, so esei no ta un opcion pa mi, y mi kier pa un hende duna mi contesta. SPO, ya dor cu nan a sali caba fi SPO, ya eynan nan no por, nan no por bin bek. Esei ta otro loke mi ta tin entendido. Pasobra awor ki nan ya nan ta pasando pa EPB caba. Diana Tromp komo mayor responsabel hasi un invershon basta grandi pa asina aki su yu haña e edukashon ku e meresé i e ta spera di haña un kontesta pronto di Minister Endy Croes òf Stichting EPB. Huntu ku Penny Lee ami ta Marco Espinosa pa binticuatroora.com nos ta e promé den notisia. Masha danki Marco pa e reportahe hunto cu e mama preocupa. Spera cu eh, lo por haña un lugar pa su yu próximamente. En otro informe, nos sa cu na Aruba nos tin un problema pa loke ta trata specialista. E tempo di warda pa haña un afspraak na un specialista ta hopi largo. Segun e minister di Salud, esaki ta un problema mundial. Segun e minister, mundialmente tin un escases di specialista, pero gobierno tin un plan pa asina aki por remedia e situacion aki. Den e den e plan di invershon tambe nos tin nos a aloká algun mion florin pa buska spesialistanan di unda ku nos por haya nan un di retonan ta ku tin un eskases den spesialistanan médiko tur kaminda di mundu ke mende ta keda un reto pa haya e spesialistanan aki na Aruba loke ta bai yuda nos si ta e Arubig ku nos a kumpli kuné algun tempu atras ku ta duna oportunidat na nos propio yunan di tera ku a studia sea na Costa Rica, Colombia, Merka òf Canada pa bin bèk nan pais, den e kaso aki Aruba, pa bin yuda nos den e retonan ku tin, pero e notisia positivo ta ku AZV despues di dos aña a presupuestá algun miyon florin tambe pa yena e diferente vakaturanan ku tin pa asina buska e spesialistanan aki unda nan por ta pa bin yuda nos ku e wachtlijstnan ku tambe a loop op e ultimo dos añanan aki. E kehonan mas frekuente ta ku un pashènt ora e wòrdu verwezen sea di su spesialista òf su dòkter di kas, e ta warda hopi promé ku e wòrdu diagnostiká, promé ku su tratamentu kuminsá. I hopi biaha e asegurado na Aruba tin e tendensia di hasi komparashon ku Colombia. Nan bisa bo, no, mi mes ta tuma desishon, mi ta bai paga i mi ta bai hasi mi chekeonan na Colombia. E diferensia fundamental si ta ku na Colombia ta Klínikanan privá ku bo mes ta hasi eskohensia di bai paga i na Aruba tambe tin sierto klínikanan privá ku ya kaba ta hasiendo invershonnan pa ofresé e mesun servisio ku Colombia ta usa paso e siudadano kolombiano mes no ta haya e kuido i servisio ku e arubiano ku ta paga p'e na Colombia. Pasobra al Colombia, por ehèmpel, no ta ofresé un aseguro médiko general manera ku nos tin. Aruba ta un di e poko paisnan ku ta ofresé e seguro médiko general aki universal ku ta kubri práktikamente tur loke un pashènt tin mester dje. Awor bèrdat si ta ku dor di e eskases di spesialistanan médiko ku nos tin, e lista di espera ta loop op i e ta bira mas largu di loke nos mes ta deseá. Paso bo kier pa tur pashènt haya e kuido i e servisio, e trato, di mediato, manera ku nan ta sinti ku nan tin un malestar, ku nan akudí na nan dòkter di kas òf nan mester wòrdu verwezen na un spesialista médiko, bo kier pa nan haya nan diagnóstiko i bo kier pa nan behandeling kuminsá. Esei ta e esei ta nos deseo komo Ministerio di Salud, deseo di AZV tambe, di IMSAM, di hospital, i ta p'esei tambe nos a pone Ocho miyon florin disponibel pa hasi invershonnan den kuido i parti di e ocho miyon aki, gran parti di dje ta pa buska e spesialistanan médiko. Ke men nos ta sigur ku despues di e aña aki nos ta bai logra hal in gran parti di e lista di espera ku a loop op e último dos añanan aki pa motibu di covid, no ta solamente na Aruba, Ta tur pais tin e retonan similar ku Covid a trese kuné un preshon adishonal riba bo kuido médiko ku tur atenshon a bai pa atendé e pashèntnan di Covid i tur e otro pashèntnan ku ta sufri di malesanan króniko. Nan wachtlijstnan a bira aun mas largu di loke tabata ta kaba i e aña aki nos tin ku hasi un inhaalslag pa buska e spesialistanan aki for di unda ku nan ta, tin biaha te asta spesialista di Rusia nos ta haya ta firma kontrato ku nan pasobra ta esei ta e eskases ku tin ku te asta ta di un spesialista di Rusia nos ta buska kontratá dor un ministerio ministeriële beschikking pa e por traha na Aruba i funshoná. Esei ta djis pa ilustrá kon difísil e ta pa haya e spesialistanan médiko aki bin traha na Aruba paso tur pais ta buskando nan i tin pais ta ofresé mihó benefisio. Nos benefisionan ta hopi bon. Tur e spesialistanan ku tin den servisio di azv ta wòrdu bon pagá, ke mi no ta kere esei lo por ta un echo, solamente e eskases ku tin mundial ta e reto di mas grandi. E notisia di Arubeg sigur tabata algu grandi, algu positivo, algu ku hopi minister di salud a papia di dje den pasado. Nos a kuminsá ku e proseso na aña 2017, e no tabata un proseso fásil pa konvensé e field, e dòkternan lokal di e kalidat di kuido ku un dòkter ku studia den e region por ofresé i a kaba nos a wak resultadonan konkreto kon tin yunan di tera ku a studia na universidatnan di na Colombia ku ta akreditá ku a bin bèk i a haña kontrato na AZV i esei ta un ehèmpel bibo kon e dòkternan ei ku den pasado no tabata haya e oportunidat a haya un oportunidat awor pa bin bèk yuda nos den e tur e retonan ku nos tin ke men e feedback sigur ta positivo paso e ta brinda Un oportunidat nobo ku no tabata eksistí den pasado ora un studiante ku ta studia medisina, ku ta un yu di tera, nasí kinan òf a naturalisá, si e kier a spesialisá, E mester a bai Colombia wordo registra den e big di Hulanda, bin bek wordo reconoci pa por traha. Un dokter cu a studia medicina den pasado, yu di tera, si el a studia na Colombia por ehempel na un universidad cu e tempo e caba nos por a considera cu ta acredita, no tabata haya e oportunidad ey cu tabata existi e tempo ya. Awo si esey ta existi, ke meta un feedback sumamente positivo. Tabata Minister di Salubridad Publico, señor Dangui Oduber, elaborando riba e suma cu gobierno a pone disponibel e aña aki pa asina por atrae specialistanan for di otro paisnan pa por bin traha na Aruba pa asina aki por yuda e escasez di specialista cu tin y asina e baha e tempo di espera cu tin pa Arubiano por haña su specialista. Persona cu ta biba na Aruba pues por haña servicio di un specialista. En otro informe relaciona cu deporte, e compania Fast a decidi di patronisa un equipo di triatlon. Entre otro, nan ta competi den, por ehempel, competencia na manera Ronde van Aruba. Nan ta un team di mas o menos 30 atleta y den e caso aki nan ta sumamente contento cu nan a haña e sosten di e compania Fast. Nos a haya un sponsorship di di compania Fast di meneer Gigi y nos tin celebrando cuatro aña tambe y nos ta hopi agradecido cu nos a haya nan a wak entre nos anto cu nan a ripara cu nos ta haciendo bon papel y danki na dje cu nos a haya un uniform cu nos por sali e aña binti 23 cu e careranan cu ta bin den dianan aki. Osea uniform nobo especialmente e ta motivacion no, e ta motivacion manera bo tin un kind of un responsibility cu e compania. Ya, bo ke duna lo mihor pa e kompania bira pasobra aki e gana kita traha duro, nan ta bin ku premio. Anto esei ta parti bedoeling, no? Esei ta bedoeling esei e parti bunita di e sport aki. Awor ki nos ta aproximadamente 30, 30 atleta. Nos tin algun mas ku ta biniendo awor aki, so nan ta riba manera un proeftijd manera ta bisa. Pero nos ta riba 30 atleta aktualmente awor aki i trahando duro pa e programa ku nos tin pa binti 23 ku ta awor aki. For di inicio kaba di di nos team bo por bisa ku Ya, progreso semper tini, pasobra bo tin ku traha duro. Sport, esaki ta un deporte ku bo tin ku ègt traha duro. Bo tin ku traha duro ku ku organisá anto pa bo logra bo metanan i i loke nos ta bin hasi na 2022 nos ta bin hasi 2023 tambe i pa e muchanan aki baha nan tempu i nan logra nan nan tempu ku nan mester por si logra e ora. Nos no tin muchu atleta bai kompetí esei pasobra di un siman despues nos tin kareda afó tambe. Dor di esei no tur por bai kompetí Ronde van Aruba pero ta un karedanan grandi tambe kaminda ku nos tin un par di atleta ku ta bai partisipá entre Mix, mix anto un team completo. Sí, nos tin un par di candidato, eh, carrera pendiente. Eh, na januari mes final nos ta bai tin una Miami, cual nos ta bai corre esun di Miami. Um, despues tambe nos tin un carrera na Curaçao y nos tin Las Vegas tambe cu ta den end of February. Anto nos tin esun na um, Peru, cual ta bai ta november, cual ta un master. Anto nos ta prepara p'esei. Y tambe na juni ta bai tin un carrera cu ta na Florida, cual ta bai muchanan tambe cu nos ta bezig pa preparando p'esei tambe. E muchanan diferente categoria, no? Mane por ehempel esun di Peru ta di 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 master, esei ta edad poco mas alto. Anto ya, cada un di e gruponan ke tin nan training specifica pa esei, pa nan bai competi afo e ora. Pa nan pa nan ta bon prepara anto, bo pone esei. Éxito na e team aki cu a haña patrocinio di e compania Fast Train Hard Race Easy. Hopi éxito pa loke ta trata temporada di 2023. Otro informe, viniendo back den politica, nos conversa cu parlamentario di partido AVP, señora Gerlin Cruz. Ella tabata bastante fuerte contra di eh, cambionan di ley cu a sosode net eh, fin di aña y cu ta afectando nos comunidad di Aruba. Ta asina ku e ta hopi importante pa nos tuma nota i tene na kuenta di kiko ta e realidat ku nos ta bibando den e momento aki. Mi kier rekorda pueblo, pasobra mi ta haya pregunta ki dia BBO ta subi, mi kier rekorda pueblo ku e kambionan aki a wòrdu pasá nèt promé ku Pasko i e kambionan aki a drenta na vigor kaba. Algun di nan a tuma nota, òf mi ta sigur hopi persona a tuma nota di e kambionan di preis kaba. Algun lo sigui tuma nota dje esakinan fin di e luna aki i e lunanan benidero, i e ta preokupante pa ora ku nos realisá i nos tin ku rekordá pueblo dikon nos ta na e situashon unda ku nos ta. Aruba, en bèrdat i mundu henter a konfrontá un situashon difísil ku un pandemia, pero laga nos rekordá pueblo ku tin un minister president. y su gobierno a dicidi cu nan ta firma un acuerdo cu Hulanda, un onderlinge regeling, un landspakket, cu awe nan no a negosha pa Hulanda saca placa pa haci e reformanan cu nan ta desea y nan ta pensa cu mester wordo haci, pero pueblo ta paga pa tur loke cu e minister president aki a firma p'e awe. Subi BBO, subi koriente, subi awa, bida ta kasi impagabel i bida ta sigui normal den Cocolishi. Manera mi ta wak, e show must go on no solamente den Carnaval, pero den Cocolishi tambe. Pasobra nos ta habri 2023 i nos ta haya notifikashon ayera ku Minister President ta bai sinta na Sint Maarten ku Hulanda pa papia over democratisch deficit. Dikon e islanan of Na ki forma e islanan por wordo miho representa den e parlamento na Hulanda. Pero e ta lubida cu na e momento aki na Aruba nos ta sufriendo di un democratisch deficit. Na Aruba mes na e momento aki nos tin djesun persona den e parlamento di Aruba cu ta bay di acuerdo pa sigui pone tur medida ariba lomba di comunidad y lomba di comercio. E mainta aki mi ta kere ma toca por lo menos cinco tema di kico pueblo ta pagando p'e, anto mester recorda e comunidad aki ken a pone e pueblo paga pa tur e cosnan aki y ken ta responsabel pa tur loke cu ta pasando. Y pueblo por wel di bisa y mi ta compronde cu pueblo ta sinti cu tin un desmotivacion pa locual cu ta politica na Aruba, I ku rason, paso ora ku bo wak, nos komo oposishon ta hiba un lucha den parlamento, pero kontinuamente tin djesun persona ta vota voor tur kos, bo ta sinti ku bèrdat kiko otro mas por hasi. Pero laga mi kompartí esaki ku komunidat, tempo ta duna splikashon i ta saka e bèrdat i realidat. I esei ta loke ku ta pasando. Na momento cu partido avp tawata e unico partido durante eleccion por ehempel y debatenan cu a menciona cu Landspakket ta un show politico, e reformanan aki Aruba no tin placa pa paga nan y ta pueblo ta bay t'esun cu ta carga e gasto di e cosnan aki, awe nos ta wak kico ta pasando. E reformanan aki ta dunando resultado pa un drive economico pa Aruba? Niun hende no ta sinti e resultado ey. Al contrario, placa ta wordo kita continuo di nos tur, di comerciante, y poco poco, dia pa dia nos ta bay wak mas con pueblo ta sigui bay atras y esey ta un realidad cu nos tin cu papia di dje y pone hende responsabel p'e. Falta di vision, falta di maneho y e forma cu decisionnan ta wordo tuma pa show politico ta parce cu no por laga los di dje. Colega un rato pasa a menciona di e hecho y e problema grandi cu nos ta bay confronta na e momento aki cu suciedad na Aruba y laga nos no ban den detayes cu pueblo atrobe tin cu bay paga pa e decision aki. Pasobra si abo ta bay hiba sushi pa verwerk e sushi unda cu bo hib'e ta abo ta paga. Anto mi ta kere no tin mas ehempel of tin hopi mas ehempel cu nos por sigui duna pa demostra cu esnan cu ta dirigi e pais aki di berdad no tin e pueblo aki na pecho. Mi ta sinta riba mi stoel, dicidi y pueblo ta paga pa tur cos cu ami dicidi, mientras tanto cu ami ta yena mi saco y esunnan di rond di mi. Y manera cu nos ta wak, 2023, Minister President mi ta kere por wordo corona como e reina di carnaval, the show must go on. Kico mas? Esey ta e realidad tristo cu nos pais ta biba den. Tabata miembro di Parlamento representando partido avp kende a elabora riba diferente puntonan cu e ta sinti cu comunidad no ta mucho contento cu nele. Nos ta mirando den imagen nuevamente nan aki candela bastante grandi na un cas na San Nicolas. Ta trata aki di un cas cu a pega candela den Lagoweg. Tabata awe mainta cu e candela feroz aki a apodera di e cas. A pidi polis y tambe bombero cu urgencia. Y na yegada di bombero purba di controla e candela pa esaki no expande pa e otro casnan. E vlamnan tabata grandi y a domina totalmente. Se trata aki di un cas di palo, es decir cu esaki a kima por completo. Segun informacion, lo mester tin dos adicto. ku ta biba den e kas aki i lo bai investigá kiko lo por a kondusí na ku e kandela aki a kuminsá i den un korto tempu a apoderá di e kas kompleto. Imágennan nos por mira kon kuerpo polisial a sera e kaminda i tambe kon e bomberonan tabata trahando pa asina paga e kandela di e kas aki den Lagoweg. Ta bisa ku e kandela a produsí bastante huma. Tabata tin sigur e habitantenan di e área preokupá ya ku nan no tabata sa promé ta kiko ta na kandela. Den e kaso aki a logra di perkurá si ku e no a ekspandé e otro edifisionan ku tin den e área aki na San Nicolas. Pa ser exacto den Lagoweg. Continuando cu otro informe. Escuchando pueblo. Nos a topa cu un eh, mama kende ta preocupa. Preocupa pa e calidad di educacion cu su yu ta hallando. Mirando cu e ta splica cu su yu ta hallando les den un warehouse. E ta haña esaki inaceptabel. Nos colega Marco Espinosa a conversa cu e mama. Imaginá abo komo mayor ku bo yu tin ku bai studia den un kondishon manera nos ta wak nos strès. Ya ta pa vários aña kaba tin algun skol ku ta situá den un warehouse i ku muchanan ta práktikamente bai sinta den lokual ta un speelplaats ku ta traha práktikamente bou palo den un parkeerplaats. E situashon aki tin vários aña andando ku supuestamente tabata temporario pero te dia di awe ainda no tin ningun gobièrnu ku a yega di solushoná e krísis ku nos enseñansa pa lokual ta haña un lokal ta den dje. Niun mayor ainda no haya kontesta i ami ta kere ku si e prioridat ta pa e mucha bai skol, klaro e mester bai siña pasobra e no por keda kas, e tin diestres aña, e no ta grandi sufisiente pa e bai traha. I klaro, enseñansa ta un prioridat, amo bai skol i tambe mi ta pone un énfasis tambe riba otro skolnan manera mi yu hamber ta bai Frère Bonifacius, pero e ta den un warehouse na na basha e skol abou ku tabata dilanti Rosario College, einan e tereno ta bashí, tin otro muchanan manera na skol Paso Futuro nan a saka nan for di un skol masha grandi mes manda nan otro warehouse. Mi no sa kiko minister di enseñansa ta hasiendo, pero nos muchanan, ami no sa, ami no, ya, e mester bai skol, pero mi no ta gusta ku muchanan ta bai skol den un warehouse. Pakiko si bo por tin infrastrukturanan hopi grandi pa e muchanan, tin nan espasio pa nan kore, pa nan hunga. Sí, e lo ta pa nan mente habri den un warehouse bo ta será. Ami no ami no sa kiko kiko nos gobierno ta hasiendo pero nos ta bayendo riba un mal kaminda. Esei ta e testimonio di un mayor preokupá, Diana Tromp, ku ta konta nos ku ainda tin vários mucha ku ta bayendo skol, manera bo por wak mi tras, asta tèntnan a kuminsá blikia i ta mustra e kantidat di Tempu ku nan tin nan wòrdu poni pafó pa asina aki duna un lokal temporario na studiantenan ku ta preokupá di asina aki haña nan enseñansa ku nan meresé. Ki di. Danki Marco. Continuando cu otro informe, nos ta den pleno Carnaval 69 y Colegio API ta conoci pa organisa tur aña un eleccion di reina, un eleccion di reina bon organisa, un hopi ambiente. Y e ta trata aki di un proyecto di un klas, pues evento di reina no ta djis un evento pa tin un eleccion di reina, pero e ta un proyecto pues na unda cu e hobennan ta haya oportunidad di siña con pa organisa evento. Den e caso aki proximamente aña aki Carnaval 69 un biaha mas AP lo tin nan eleccion y nos a conversa cu nan pa nos sa con ta bayendo cu preparacion, unda e ta bay ta y e dia. Y naturalmente nos ta comparti esey cu oyentenan di Newsflash a traves di XFM. Well, awor ki nos ta preparando, nos ta den full swing. Candidatonan ta preparando pa nan ultimo detayesnan pa e dia aki. Conta nos con ta bayendo cu e ticketnan pa loke ta e eleccion reina. Ticketnan ta bayendo bon. Si cualkier hende no tin ticket ainda, bo por haña ticket na Citgo Boulevard y Citgo Esseville. Anto cerca cada candidato tambe. Of bo por bay riba nos Facebook page, BU Groep Unit Economia, anto manda un message, nos por yuda bo cu ticket. Juffrouw, conta nos e parti di boso meta, pakico bo sta bayendo y haciendo e actividad aki? Wel, nos un grupo di studiante, anto pa pa e materia di BO, ku ta Inserafim, nos lo ta recaudando fondo, anto p'esei nos ta haciendo e eleccion di Reino. Nos lo ta haciendo un studiereis na luna di februari pa New York, anto akinan nos lo haci diferente opdrachtennan den ski na e parti mas ariba di New York. Awo pa loke ta e eleccion di Reina mes, cuanto participante boso tin cu lo bay competi y ki e categorianan ta? Nos tin actualmente tres candidata pa e categoria Queen. Esaki ta e studiantenan. Anto di e categoria di docente, cual ta e Misses Carnaval, nos lo tin dos candidata. Awo e ganador di esaki lo bay representa APE den eleccion di Reina Miss di Aruba Seduce Carnaval? Correcto, e ganador di Queen lo bay representa APE den e Eleccion di smaak y e ganador di Misses Carnaval tambe lo bay representa APE den e categoria di Señora Carnaval pa smaak. Awor nos ta wak patras di nos den e background tin un training going on. Konta nos un tiki di esaki, kon ta bay yena esaki? Well, awor ki e kandidatonan manera bo por wak nan ta bezig ta train pa e opening show di e anochi aki y manera bo por wak nan ta den full swing. Kuantu kandidatonan ta en total? En total nan ta sinku kandidato, manera mi a bisa, nan ta partí den dos kategoria, kategoria Queen i kategoria Misses Carnaval. Awor e parti di premio pa loke ta e kompetensia aki, kon esaki ta bai? Ok, pa loke ta trata e premio, tur kandidato e anochi aki lo bai ku premio kas, e ganadornan i tambe e runner-upnan. Awor si tin un persona ku ta interesá den ticket i nan no a logra yega òf nan no a yega sikiera partisipá nan mes pa haya ticket, tin un number speshal ku nan por yama òf un kaminda na APE mes ku nan por pasa pa asina haya ticket pa nan ta den pa apoyá nan kandidatonan preferí? Si, manera mi a bisa, nan por bai riba nos Facebook page, Bello Groep Unit Economia, nan por manda nos un message of tambe nan por contact ami persona mes na 564 30 30. Pabia. Éxito na estudiantenan di APE ku nan elekshon di reina ta bai tuma lugar den Aruba Entertainment Center. Ta bira un anochi ku hopi ambiente. Continuando ku otro informe, djaweps i djabierna lo bai tin reunionnan sumamente importante. E reunionnan aki ta bai tuma lugar na isla di Sint Maarten, na unda ku e prome ministernan di e diferente islanan i Hulanda lo bai ta kombersando ku otro den reunion. Den e kaso aki di parti di Hulanda lo ta e sekretario señora Alexandra van Huffelen lo representa gobierno di Hulanda y tin diferente tópico riba agenda, pero un tópico cu no ta riba agenda cu ta algo lamentabel di parte di parlamentario Shailini Trump ta e negociacion pa cu pagamento back di e debe cu Aruba a crea. Durante di pandemia Aruba a crea un debe di mas di 900 miyon florin. El luna di Oktober aki mester mester kuminsá paga esaki bèk. Pero esaki un biaha mas no ta riba agenda di e reunionnan e dianan aki. Refinanciamento di e debe di pais Aruba y tambe pagamento di e debe cu nos a construi of cu nos a traha durante e pandemia. Manera cu gobierno a anuncia recientemente dianan 13, laga mi splica un rato, Dianan 12 y 13 di januari venidero ta bay tin reunion ta tuma luga na Sint Maarten caminda e prome ministernan di Sint Maarten, Corsou y Aruba conhuntamente cu Staatssecretaris Van Huffelen lo sinta un biaha mas na mesa. Loke mi ta hopi remarcabel ta si cu e aspecto di parti di negociacionnan pa loke ta trata e condicion pa nos paga e corona E debe di corona no ta riba agenda un biaha mas. Otro aspecto tambe cu mi ta haya hopi remarcabel ta cu na october venidero nos tin cu cuminsa paga e parti di e debe aki. Ta bon pa pueblo realisa cu di ora corona a bini nos a crea un debe di nuebe shen dieseis miyon florin. 916 miyon florin. A la bes nos a fia algo mas ku 500 miyon pa nos por a paga debenan ku a madurá, debenan ku nos mester a refinansiá. Nos tin dos aña i mei, gobièrnu ku gobièrnu i un dado momento anos komo parlamento tambe ta drenta den e loop una bes nos mester a traha trata koho ku raft. ku nos tin ku papia riba kon ta bai paga esakinan i mas ku tur kos gobièrnu di Hulanda kier a make sure kon nan ta bai trata e parti di supervishon, kon nan ta bai kontrolá ku gobièrnunan, entre otro gobièrnu di Aruba, ta kumpli kabalmente ku e kondishonnan stipulá. Pero loke sí nos no a bin ta papia, anto mi ta haya hopi remarkabel, ta e kondishonnan bou di kual nos tin ku bai paga e debenan aki. Manera m'a bisa ta kasi 1500 miyon florin i nos no ta papiando di dentro di kuantu tempu nos mester tin e debe aki pagá, ki interes nos tin ku bai paga, pero mas ku tur kos ku mi ta haya hopi remarkabel ku Hulanda na ningun momento kier ainda papia riba tres palabra, Miami, kwijtschelding, esei ke men ku nan parsialmente nan ta bai duna nos parti di rebaho di e debe aki. Gift, cual nos ta scucha hopi den Union Europeo, cu nan ta duna Griekenland, Spanje, etc. Nos no ta tende esey tambe den e direccion di nos pais. Y di tres, mi ta kere cu october nos tin cu para. Banda cu nos tin un landspakket cu nos ta traha riba dje, nan ta pidi nos lange termijn planning. Planning, plan, plan bo futuro a base di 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 termino largo. Kon nos por bai plania nos futuro si nos no tin klaridat? Klaridat ariba un debe higantesko ku nos pais tin riba nos kabes i i ku nos kier paga. Nos kier paga mas ku Mas ku klaro, nos kier pa e ta na un manera razonabel, teniendo kuenta ku e situashon finansiero berdadero di nos pais i sin mina e outoridat di entre otro Parlamento. Anto eseinan ta topikonan ku mi ta kere ta hopi importante, no por warda mas mirando ku òktober tin ku kuminsá ku repago di e Pagamento di e debenan aki. E aspecto aki ta algo cu mi a combersa cu gobierno tambe y mi ta spera cu logra pone e topiconan aki tambe riba agenda den e reunionnan cu ta bay tuma lugar dentro di poco. Tabata parlamentario Shalini Tromp papiando riba e reunionnan cu ta bay tuma lugar proximamente djahuebs y tambe djabierna na Sint Maarten. Diferente partnernan den Reino lo ta na mesa. Continuando cu mas informacion, papiando riba relacionnan di Reino, y nos tuma parti di Hulanda. Algun siman atras, eh, parlamento tabata parti di un encuentro na unda cu a discuti diferente informacion cu a haña despues ku a hasi un investigashon relashoná ku formanan kon e ex minister plenipotenciario di Aruba na Hulanda, señor Besaril, a gasta sumanan di su presupuesto. Den e caso aki, parlamentario Raison do Nascimento di partido avp ta pendiente pa mira kon ta sigui ku e caso aki. Besaril, e kaso di Besaril. Mi sa kuantu di bos ta kòrda kon e hendenan tabata bisa, Wak avp a laga Paul Croes sigui traha. Anto awor ku Besaril, i ke men Besaril bagar'é ku man den kartera di pueblo, pasobra esei tabata ta. I by the way, Besaril a kon sigui ehèmpel di su koleganan. Esei el a hasi. Ku el a hasié di un forma mas bobo ku nan, ku el a hasié di un forma ku e no a e no a pidi permiso na Raad van Ministers por ehèmpel. Oke, pero e echo ta keda ku el a hinka man den saku di pueblo pa enrikesé su mes. El a, bo nos a wak el a bai Hulanda, el a bai flakito, anto el a bin gordito. Esei ta e realidat. Esei ta Besaril. Anto kiko ta e realidat na final di dia? Na final di dia, ora ku a kuminsá investigá Besaril, Hesus, nos no por keda na sinku aña, nos mester bai investigá Abat tambe, pasobra sino e kos ki ta mustra malu riba map. Ora bai investigá, anto no por a haya lokual nan kier a haya, e ora bisa, oke, nos a nos a bai mantené na tantu luna so di investigashon. Esei nan hasi, kimen tapa ta tapa, falta di transparensia. Falta di transparencia, anto bo ta papia di integridad. Esey ta e realidad cu Aruba ta biba den. Ke men, bo ke papia di Paul Croes, pero bo no ke papia di Besaril. Bo kier acusa de lansa un cos rond di kico a pasa cu Paul Croes, y mi no ta bisa cu locual a pasa eynan ta bon, pero den e caso di Besaril, ata e meneer aki, en ta haya su overbruggingstoelage cu bo consentimiento. ku bo konsentimiento, mientras ku bo ta suta pueblo ku medida tras di medida. I by the way pueblo, bo no a sinti e kos ki dal bo ainda. Djis warda, warda fin di luna aki, warda fin di otro luna, bo ta bai wak kon e aña aki bo gastonan ta bai subi, subi i subi. I mi ta desea bo hopi forsa pa bo por bringa pa abo sali dilanti apesar di bo gobierno. I e realidat ta ku nos mester di un kambio. Ta parlamentario Ryçond do Nascimento papiando riba e situacion di naturalmente di e cambionan di ley cu a wordo introduci cu a pone cu diferente prijsnan a subi y tambe riba un update riba e caso di ex minister plenipotenciario señor Besaril. Continuando cu mas informe, asina cu nos hospital di Aruba, e proyecto pues di e renovacion y e parte di e construccion nobo, ainda no ta cla. A premira cu pa fin di e aña aki e proyecto lo por termina. Segun e titular di Salubridad, e gastonan adicional ta den careda di 200 miyon florin. Esaki sigur ta algo di lamenta, pero e ta contento si cu e proyecto ta yegando na su fin. Ta kere e construccion riba su mes tabata un reto grandi. E proyecto a sufri ya caba mas di shete aña di retraso. Nos a tuma decision algun tempo patras cu nos ta focus awor aki pa purba caba cu e proyecto den den aña aki, den binti 23. Si tur cos ta bon, den luna di november of december e proyecto aki finalmente lo mester wordo entrega cu un budget overrun di casi 200 miyon florin cu mi ta convenci cu na final di dia e suma cu nos, mi ta bisa nos, pais Aruba, ta bay paga pa e proyecto ey, nos por a construi sigur un dos of tres hospital completa no, completamente nobo, pero e ta algo cu nos a hereda y nos mester a purba maneha y deal cune. E no tabata e proyecto di mas exitoso, e no tabata e miho proyecto, pero nos tin cu focus awo si pa e proyecto aki wordo entrega. E ultimo aña, bo por bisa, nos tabata tin negociacionnan entre AZV, Ministerio di Salud, IMSAM y Hospital riba e cooperacion cu mester tin entre e dos institutonan aki. Hospital tabata tin pensamento cu mihor fuseer e dos institutonan aki. Nos no tabata di acuerdo cu e pensamento aki. Parlamento tambe a presenta un mocion cu a wordo aproba unanimamente pa no bay fuseer sino bay firma un acuerdo di cooperacion cu a tuma su tempo, mas di un aña di negociacion di back and forth. Finalmente nos a yega un consensus den luna di december pa por firma e acuerdo di gobercion. Ehempelnan simpel ta di cooperacion ta cooperacion riba nivel di infrastructura di IT. Un ehempel cu mi por duna n'e momentonan aki pa comunidad por compronde, ora un pashent por ehempel atende e spoedeisende hulp na IMSAM, nan ta saca un x-ray di dje, nan ta saca un potret di e issue cu e tin n'e momentonan ey. E potret cu ta wordo saca aki nan no no tin infrastructura pa transmiti esaki pa hospital. Ora e bay hospital e mesun potret ta wordo saca y IMSAM ta cobra AZV y hospital tambe ta cobra AZV pa e mesun tipo di potret. Anto esey ta cooperacionnan cu nos ta buscando, intercambio di specialistanan, intercambio intercambio di di dokternan tambe, ke intercambio di personal, training di personal hunto. Kumpramentu di remedi i materialnan huntu en bes ku hospital i IMSAN ta buska quotation separá, merchnan i buska un solo quotation pa sea remedinan òf materialnan ku lo mester wòrdu kumprá. Ke men nos a delineá den e MOU diferente puntonan di atenshon ku nos kier pa e institutonan aki kooperá ku otro i nos ta kontentu ku partidonan a haya nan mes den e MOU ku a firma esaki desèmber i awor ku nos ta bai kuminsá ehekutá esaki pa na final di dia E intencion ta tambe pa nos tin mas eficiencia den e servicio cu ta wordo brinda pa asina nos por reduci e gastonan tambe di azv di azv. Ya casi na final di nos edicion di awe, dia 10 di januari. Informá ku mañan lo bai tin un evento speshal organisá pa Stichting Músika. Mañan for di 6 or di atardi lo tin un evento na unda ku lo bai anunsiá tur e finalistanan ku lo pasa pa e anochi final di Kaiso and Soca Monarch. Asina ku den luna di novèmber tabata tin tres anochi di pre-final, esaki tuma lugá den diferente bario rònt di Aruba. Esaki produsí un kantidat di canción tanto Kaiso como Soca y den e caso aki mañan Aruba y tambe e músiconan lo bay haña sa cua ta esunnan cu ta pasa pa final. Esaki lo ta tumando lugar na restaurant Patio G5 y ta bay ta habri pues pa publico completo pues e fanaticonan Naturalmente tambe por pasa y den e caso aki uh, scucha y mira uh, si nan cantante preferí of nan canción preferí a pasa pa lo que te trata e anochi final di Kaiso and Soca Monarch. En otro informe, tráfico di pasahero den 2022 a recupera, a recupera, a recupera prácticamente tur cifra di lo que te trata aña 2019. Esaki sigur ta un bunita logro pa loke ta trata pais Aruba y tambe aeropuerto. Airport Authority tin e placer di informa cu rendimento di trafico di pasahero pa aña 22. E cifranan di fluho a conoce un aumento considerabel den ultimo tres trimestre di aña aki demostrando un evaluacion excelente den e recuperacion den comparacion cu e mesun periodo na aña 2019. E kantidat total di pasahero ku ta generá ganashi, esta pasahero ku ta sali, registrá den 2022 ta un total di 1.207.587. Esaki ta representá un rekuperashon di 95% den komparashon ku 2019. E kantidat di pasahero ku a sali durante aña 2022 a oumentá ku un 38% si kompar'é ku loke ta trata aña 2021. Sigur un bon noticia pa loke ta trata naturalmente e mundo di turismo pa nos isla di Aruba. Y den otro noticia, cu ta nos na hospital, e sindicato ABV bisa cu Saba no tin placa pa paga e Bashi Premi. Den un karta mandá awe mainta na tur miembro, Gina Maduro, presidente di Arubaanse Bond van Werknemers in Verplegende Instellingen, a informá ku trahadónan di Saba lo no kobra Bashi Premi awe. Awe mainta dies ora tin un reunion, anda esaki tuma lugá na Kokolishi ku mediador di gobièrnu. E ta organisá esaki ku representante di minister Arends, representante di Raad van Bestuur di Saba, directeur di Saba, financieel manager sindicato ABV y SEPA. Pa por paga e bashi premi, nan lo ta tin mester di 600.000 florin, y lo cual cu e fundacion tin na momentonan aki tabata ta 300.000 florin. Esaki ta pues pa paga e vaste lasten esta AOV, AWW, AZV. Saba no kier nenga pa paga e bashi premi, pero no tin suficiente reserva pa paga e bashi premi adelantá. Den kaso aki mediador a pidi dos dia pa asina por purba pa yega na e suma necesario por medio di Directie Financiën pa asina por paga e bashí premi na tur e empleadonan pues ku ta kai bou di ABV. Aruba Cine tambe nos yega na final di otro edicion di News Flash pa awe ja mars dia 10 di januari 2022. Ta un placer di por a resumi pa bo e ultimo noticianan cu a pasa den e ultimo 12 oranan riba nos isla di Aruba. Y nos ta invita bo pa keda den sintonia di XFM, Aruba su emisora di mas nobo 102.7. Shark Guard to next y mañan djaranson lo mi ta back con bia mas 5 di tardi pa nos presenta bo un otro edicion di e noticianan cu a pasa den e ultimo 12 oranan. Pasa un feliz anochi. Mi nomber ta Mark Benson Dance. You don't need your own hype man when you got the best team to hype you up around the clock. The right shows and the right people to keep you company throughout the day.